Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Camat Belawa atau yang mewakili beliau, Yang kami hormati Ketua BKMT Kecamatan Belawa atau yang mewakili beliau, yang kami hormati Imam Desa Leppangeng beserta dengan para pegawai syara yang sempat hadir. Yang kami hormati para ketua majelis taklim beserta dengan anggota se-Kecamatan Belawa yang sempat hadir, pengurus masjid sebagai tuan rumah Majelis Taklim Muhammad Al-Fatih, serta dengan Bapak Ibu, anak-anakku yang maneng tanpa terkecuali, yang saya doakan semuanya mamuare'i Puang Allah Ta'ala nawerekki deceng ri lalenna iyewe wenniwe, naengka mancaji bokong lao ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye wenniwe engkasiki maddeppu-deppungeng massikampong, iyanaritu untuk memperingati Isra dan Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj'e Tania iyaro nassabari naengka riaseng sempajang. Pakkulingi pemeng. Tania Isra Mi'raj'e nassabari naengka riaseng sempajang. Nasaba engka mentoni iyaro sempajangnge nainappa kajadiang riasengnge Isra dan Mi'raj. Bahkan sininna nabi, amin, nabi-nabi nennia suro engkae nutusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanae. Mappammula pangulutta Nabi Adam, massossoreng gangka pangulutta Nabi Isa, engka maneng sempajanna sininna nabi-nabi. Engka maneng sempajanna. Bahkan narekko le timpa'i sejarae, tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijemput ko malaikat Jibril, nainappa ifenre ko bura'e, nainappa ifajokka, Tempona narafi Madinah, ipaleppangngi ko Jibril, nainappa isuro massempajang dua rakaat. Pura massempajang Nabitta dua rakaat, makkutani Nabitta, "Eh Jibril, niga kampong iye, kampong aga iye?" Makkedai Jibril, "Iyena yaseng Yasrib, akkoni matti e mallekke dapureng." Jokkasi Nabitta, tempona jokka, ifaleppassi siseddi onrong riasengnge Bukit Turi Sina. Nainappa massempajang si dua rakaat. Makkeda Nabitta, "Eh Jibril, niga si kampongnge?" Makkeda Jibril, "Iyena kamponna Nabi Musa, tempona sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala." Jokkasi, tempona jokkai, faleppassi siddi onrong riasengnge Betlehem. Massempajang si dua rakaat. Makkedai Nabitta, "Niga si kampongnge Jibril?" Makkeda Jibril, "Akkoni rijajiang Nabi Isa, anakna Maryam." Nappa ipajokkasi. Nappa lettu'ni ri Masjidil Aqsa. Massempajang si dua rakaat di Masjidil Aqsa, iyanaro wettue tempona massempajang dua rakaat di Masjidil Aqsa, mabbere jama'i Nabitta, iyaro makmunna 24 makmunna Nabitta, tempona mabbere jama'ro, 23 tau mate, siddi mi bawang tau tuo. Bayangkan, narekko idi mabbere jama makkero, Pak Mahyu misalnya imam, imam subuh. Atau mate maneng, monrinna siddi balalena bawang, siddi bawang makmunna tau tuo. Ko iya lari na. Nabitta ri wettuero 24 makmunna, 23 tau mate. Niga iyaro tau mate? Arwahnya nabi-nabi yang telah mendahului, mappammula Nabi Adam, gangka Nabi Isa, Nabi Isa bawang alalena tau tuo. Siap Nabi Isa de'pa namate, penre ko langi. De'pa namate. Iyaro nangi makmunna 23 tau mate maneng. Akkoni mala penjelasan to panritata makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar adalah pemimpin dari para nabi, nasaba alena laisuro mancaji imam. Alena isuro mancaji imam. Jadi itu imangnge, de' nasembarang tau. Ya, de' nasembarang tau. Ipoji pakko makmungnge. Namo ipoji ko makmungnge, ko de' gaga bacana, de' to najaji. Jaji, fadisi paimeng makkeda iyaro sempajang engka mettoni nainappa napegau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riaseng Isra Mi'raj. Nappa menre siruntu nabi-nabi engkae mappunnai kelebihan di langit pertama sampai dengan langit ketujuh. Langit pertama, siruntu'i Nabi Adam. Yang menarik, di langit keenam dan langit ketujuh, langit keenam Nabi Musa, langit ketujuh Nabi Ibrahim. Magi namatanre onronna Nabi Ibrahim na Nabi Musa? Padahal narekko melo'i irita iyaro pangulutta Nabi Musa sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Nekia magi namatanre onronna Nabi Ibrahim na Nabi Musa? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala engka kelebihan nawerengngi Nabi Ibrahim, nassabari namatanre onronna Nabi Ibrahim na Nabi Musa, aga iyero? Nasaba malaboi Nabi Ibrahim. Alabongengnge siapapun bisa memilikinya. Seandainya, makkeda yang panritata, seandainya Nabi Musa monro koro nomoro pitue, langit yang ketujuh, degaga idi ammengnge mulle macceri magai, nasaba degaga tau biasa, degaga tau mulle mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Tetapi Nabi Ibrahim itaro ko onrong na makaminang matanrewe pole nabi-nabi laingnge di langit pertama sampai langit ketujuh, nasaba alabongenna Nabi Ibrahim. Bettuanna ada, narekko meloki malebbi idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada Nabi Ibrahim, ancaji tokki tau malabo. Iyaro alabongenna Nabi Ibrahim, degaga mulle pappadai. Siddi contoh. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, iyepa namelo manre, iyepa namelo manre, engkapa tau natraktir. Engka melo koe. Mendaftarna iya ko engka melo, makkeda iyepa wanre, Pak Ustaz, ko engka tau traktir, mendaftarna iya, makkeda iya traktir. Mappakkoro Nabi Ibrahim, de namelo manre narekko degaga tau natraktir, de namelo manre narekko degaga tau napanre. Onro labona. Apa ini nampe tellungesso tamu-tamu ro tuli maki-maki, dicamette. Bahkan onro labona pangulutta Nabi Ibrahim marellaui ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, alekka kesempatan sidekkai manengngi sininna rupa tauwe mappammula makkokkoe gangka kama'na lino." Iyaro farellau doanna ro pangulutta Nabi Ibrahim lao ri Puang Allah Ta'ala, onro labona. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mullei Ibrahim, de mullei." Makkeda pangulutta Nabi Ibrahim ri laleng parellau doanna, "Eh Puang, magi pale tasuroki mellau doang narekko de tatarima parellau doakku? Asta idi matu pasuroki mellau doang, magi pale de tatarima parellau doakku narekko de tatarima parellau doang, magi pale tasuroki mellau doang ko de tatarima parellau doakku?" Angkanna Allah Ta'ala nasuroi malaikat Jibril, "Eh Jibril, laoko suruga, alako sak kapur, malengngi Nabi Ibrahim." Angkanna yaleng Nabi Ibrahim, iyaro sak kapur yalengngi Nabi Ibrahim, isuroi ku Puang Allah Ta'ala makkeda, "Addempekeng lokko tasi'e. Addempekeng lokko tasi'e." Iyanaro mancaji pejje. Jaji nigi-nigi manre pejje, passidekkana tu Nabi Ibrahim nanre. Kagak kede nanre pejje. Ko degaga pejje ko bolata, suro motu Pak Badarul tiraki pejje. Passidekkana Nabi Ibrahim ero. Jaji tungke-tungke engkana tau manre pejje, passidekka pole Nabi Ibrahim, iyanaro itarima parellau doanna ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda narekko malaboki, macaweki sibawa Puang Allah Ta'ala. Siddi haddese'na Nabitta rampai. Makkeda nigi-nigi tau malabo, macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, qaribun minallah, macawe sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa qaribun minan nas, macawe i lao ri padanna rupa tau. Jadi pongka je tau-tau malabo tu, mega anggotana. Macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, mega anggotana. Wa ba'idun minan nar, mabelai pole ranaka. Al-bahilu, naiya tosi tau sekke'e. Magi tau sekke'e, ba'idu, magi tau sekke'e, mabelai sibawa Puang Allah Ta'ala. Mabela toi pole ri padanna rupa tau. Jaji ero to sekke degaga anggotana. Nasaba to sekke, namo to sekke, padanna to sekke, de to napojiwi. Wa qaribu minan nar, macawe i pole ranaka. Ero perbedaanna. Iyanaro assabareng pangulutta Nabi Ibrahim macawe sibawa Puang Allah Ta'ala berada di tingkatan yang ketujuh. Nabi Musa berada di tingkatan yang keenam. alam Baitul Ma'mur, onronna malaika. Jadi langit pertama, ketujuh, onroi nabi-nabi. Di atas langit ketujuh, Baitul Ma'mur, onronna malaika. Jadi engka koro alam nonroi malaika. Ini Baitul Ma'mur, engka siddi Ka'bah koro, Ka'bahna malaika. Engka Ka'bah koro, nonroi mattawafa malaika. Ya. Nonroi mattawafa malaika. Yero Ka'bah koro yase silempui sibawa Ka'bah kotana Makkah. Penneng engka bacu-bacu ibu akkoro pole yase ro. Nateppa Ka'bah ko Masjidil Haram, silempu. Nah, iyanaro namakbul itarima parello doangnge kokkoki Masjidil Haram mello doang, nasaba silempu yero Ka'bana malaika ko yase. Na engka malaika koro yase de napaja mattawafa. Siaga egana malaika koro de napaja mattawafa? 70.000 malaika de napaja mattawafa koro yase. Makanya disebut dengan alamna malaika. Koniro monro. Koniro monro maddeppungeng ro malaika. Tempona yennangi malaika e, lalo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka malaika nita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalo, de apa nassalawa. De nassalawa iyaro malaika, nita bawammi, makkeda iyanaro Nabi Muhammad lalo, nita bawammi, de nassalawa. Tempona lalo-lalo iye Nabitta na de nassalawa iyaro malaika. Iyennangi malaika e de nassalawa tempona nita Nabitta lalo, leipaturu pangka'na ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba de nassalawa. Aga pangaja lao ri pada idi maneng? Pangajana lao ri pada idi maneng makkeda, siddi hadisenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta, ipenre'i pangka'na, na nigi-nigi tau mengkalingai asenna Nabitta na dena nassalawa, ipaturungngi darajana. Iyena kajajiang lao iyenangnge siddie malaika, laloi Nabitta, nitai Nabitta, na de nassalawa, ipaturungngi pangka'na pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pamege-mege salawat tabu. Nigi-nigi tau masessa-sessa pakkalinonna, pamege salawat ta. Nigi-nigi tau engka jama-jamanna siajaji, pamege salawat ta. Karena di situ ada campur tangan pole ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, iyaro nangnge tempona narafina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baitul Ma'mur, onronna malaikae, iyaro malaikat Jibril napodangngi Nabitta, makkedai Muhammad, idi na matteru lo yase. Idi na matteru lo yase. Gangkani ya kue ulle. Kede Nabitta, magi na de tatteru lo yase? Makkeda malaikat Jibril, narekko matteruka lo ri yase, Muhammad, hancurka, hancurka. Gangkani kue pakkulleku, Muhammad, uppanna-uppanna uliwengngi hancurka. Angkanna iyaro Nabitta matteru lo yase. Iyanaro nakkeda anre gurutta Ja'far Al-Barasanji ri lalenna kitta Barasanjinna, "Anta nurun fauqa nurin." Makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yase'na cahaya nonroi. Aga bettuanna? Mabbettuangngi makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yase'i kedudukanna naiya malaikat Jibril. Nasaba iyaro Nabitta nulle mopa matterue lo ri yase malaikat Jibril. Gangkami akko alanna malaikat. Jadi matanre onronna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naiya malaikat Jibril. Kemudian, iyaro Nabitta menre'ni di Sidratul Muntaha. Jadi gaga kero malaikat Jibril. Di Sidratul Muntaha, akkoro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattajeng, cinampe, aga itajeng? Natajengngi pangobbina Puang Allah Ta'ala matteru pale yase. Natajengngi pangobbina Puang Allah Ta'ala. Tempona mattajenna engka napangobbi makkeda, "Terruko, e Muhammad." Matteru riase. Iyanaro riaseng alam mustawa. Ya, jadi malampe ladde iya ko yase. Alam mustawa. Akkoniro sipabbicara Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Aga napuada Nabitta? Makkeda Nabitta, mabbere sellengngi Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyatul mubarakatus salawat thayyibatu lillah." Aga pappebalinna Puang Allah Ta'ala? "Assalamu alaika ya ayyuhan nabi." Nah, jadi ero ko mattahiyyaki itu assibicarangenna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Ko mattahiyyaki, Pak, Bu, aja tapasisambung-sambung ya. Selama dari engka toi ero maderri anakta, napasisambung-sambung. Di situ ada dialog antara Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Di situ ada dialog. Makanya, ko massempajakki, mega itu, hati-hati. Pada-pada ko ibaca surah Al-Fatihah. Siaga ji ayat ko Al-Fatihah? Tujuh. Aja tapasisambung-sambung. Magi na de' pasisambung-sambung? Karena di situ terjadi dialog dengan Allah. Sipabbicaraki idi to massempajangnge sibawa Puang Allah Ta'ala, de' nasedding aleta, tempona ibaca surah Al-Fatihah. Setiap satu ayat engka balasanna Puang Allah Ta'ala. Setiap satu ayat engka pappebalinna Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyaro tomatoatta riolo narekko nabaca surah Al-Fatihah, de'gaga melo pasisambung-sambungngi ayat. Iye makkukkue, laing cawe ramalang. Dari iyaro pappattarewe imangnge, aganna mi manessa? Bismillah namani. Sibawa makkeda, sibawa waladdallin. Apalagi maderri tu engka ku televisi runtu. 20 mi menne na 23 rakaat. Kitab fikih mana pun, kitab fikih mana pun nabaca, de'pa gaga sedding runtuki pallolongenna 23 rakanna na 20 menne wedding essa sempajang. De'pa gaga runtu. Kenapa? Karena ada khusyuk dan ada tuma'ninah. Yasengnge tuma'ninah, makanja pi roko'e, makanja pi sujud'e, makanja pi tettongnge, nainappa ipegau si gerakan maddappirenna. Iyaro biasa tuma'ninah. Roko'ki, makanja pi roko'e, nainappa to moto. Tania iyaro tasabbena wekka tellu ipentingkan, tania. Dan to engka iya, nagalero mani iya wekka tellu, nasa yang penting kan wekka tellu. Tania iyaro penting. Akanjakenna roko'e, akanjakenna sujue, itu yang lebih utama. Nasaba iyaro mancaji wajib. Tasabbena sunnah. Tempona nangnge siruntu'na Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicarani. Leiwerenni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 50 sempajang. Magi na 50 sempajang riwerengngi Nabitta? Tania Puang Allah Ta'ala marengngi, naekiya parellaunna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, alekka iyaro 50 sempajang." Jadi tania Puang Allah Ta'ala malengngi, parellaunna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alekka iyaro 50 sempajang." Magi na 50? Nasaba mappammula Nabi Adam lettu Nabi Isa, 50 ni rupanna sempajanna nabi-nabi. Iye manennaro nellau Nabitta makkeda, "Ale manekka iyaro sempajanna nabi-nabi, mappammula Nabi Adam lettu Nabi Isa, ale manekka Puang." Na 50 ni sempajang. Iyaro nassabari nampe 50, nellau manenni Nabitta. Lisu. Alani iyaro 50 lisu. Siruntu Nabi Ibrahim bilang yang ketujuh. Iyaro Nabi Ibrahim Makkutanai, aga mupoleang? Sessempajang 50. Aga napuada pangulutta Nabi Ibrahim? Makkedai Nabi Ibrahim, narekko nulle pegau'i iyetu 50 sempajang umma'mu, asellengekka. Bettuanna ada, siladde je tu umma'mu pegau'i itu 50. Naekiya Nabi Ibrahim bukan orang yang keras. Nabi Ibrahim orang yang penuh dengan lemah lembut, jadi makanja bahasana. Ko nulle pegau'i umma'mu iyetu sempajangnge 50, asellengekka. Turun ke langit yang keenam, siruntu Nabi Musa. Aga mupoleang? 50 sempajang. Nabi Musa orangnya keras. Bahasana, de' nafada bahasana Nabi Ibrahim. Aga napuada Nabi Musa, "Muhammad, lisuko pemeng. De' nulle pegau'i umma'mu itu. De' nulle pegau'i." Akhirnya mallisu Nabitta, gangka lima mani bawang monro. Gangka lima mani bawang monro. Iyetona limai naboko Nabitta matteru lokko umma'na, iyetonaro ipegau lettu idi makkukkue. Lima mani sempajang. Iyero lima sempajang, niga mani sempajang? Sempajanna mani Nabi Adam. Sempajang subuh. Sempajang subuh yang pertama melakukan adalah Nabi Adam. Dan itu diwajibkan kepada Nabi Adam. Sebab iyaro Nabi Adam nampai massempajang subuh, temponaro pura nanre buah huldie, le yaddemperengngi messu ko linoe, gangkanna toli mello toba lao ri Puang Allah Ta'ala, "Addampengka Puang, addampengka Puang, addampengka Puang." Yaddampengiwi Nabi Adam ri Puang Allah Ta'ala, tempona melo tama wettu sempajang subuhe. Tempona pura yaddampeng, iyetonaro nassempajang subuh dua rakaat. Bainang engka tu yaseng sempajang subuh, sempajanna Nabi Adam. Salat yang kedua, salat duhur. Sempajanna Nabi Ibrahim. Magi Nabi Ibrahim nassempajang loro? Nasaba sukkuru'i de najaji le yakkarobang Nabi Ismail. Saba pura tu pada isseng itu caritana. Iyaro Nabi Ibrahim tempona depa gaga anakna, nasaba tau malabo, tuli nagere bembe'na, nagere sapinna, nagere untana, nappa nafanrengeng tau egae. Engka nengka sewa wettu makkeda, "Namo anakku wakkarobatto narekko Puang Allah Ta'ala suroka." Tempona depa gaga anakna. Ya, sama dari itu mana anakna, ko depa gaga anakna. Kongkau to, lorang mana je pa majelis taklim lo mammeraja. Sisennang kau tona. De manengka nalo mammeraja. Biasa pakkoro tau. Iyanaro naiya tempona engkana anakna pangulutta Nabi Ibrahim, le yuji ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Ibrahim, gere Ismail. Pura tu murampe. Tempona melo gerei, datang malaikat Jibril mengganti Ismail dengan satu kibas pole suruga. We, iyanaro nasukkuru ladde Nabi Ibrahim. Makkeda, "We, anak wellau-wellau je kasi. Alhamdulillah, detto najaji nasuroka Puang Allah Ta'ala makkarobai." Iyanaro nassempajang patanrakang Nabi Ibrahim tempona tama wettu loro. Maka lahirlah salat duhur. Iyanaro nala Nabitta, gennani dua. Sempajang asarae. Niga sempajang iyaro sempajang asarae? Sempajanna Nabi Yunus. Magi Nabi Yunus? Iyaro Nabi Yunus tempona yamma ko balewe. Supaya Nabi Yunus laisuroi maddakwah ko siddi kampong, depa nasalasai addakwanna, na nadde. De'pa naselesai nadde. Nilai keto hati makro ya. De'pa naselesai tugas memedik. Yang pada ko Puang Allah Ta'ala. Iya mulai madde kapala, lopi. Na iyaro lise'na lopie lebbi wi siddi. Jadi harus engka ipanonno mattengnga laleng apa ni ko tasi. Liundi, liundi, liundi. Bekka tellu te mangundi. Toli asenna je Nabi Yunus menre. Akhirnya yappiang nonno Nabi Yunus. Nanre bale. Iyenaro tempona nanre bale, toli massikkiri millau ri Puang Allah Ta'ala, mellau addampeng, mellau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Akhirnya, yapperruakko balewe messu. Tamai wettu sempajang assara'e, nessu pole ri timunna balewe. Iyetonaro natterru massempajang assara patanrakang, tanra asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Sempajang mangaribie, niga sempajang? Sempajanna Nabi Isa. Iyaro Nabi Isa nassempajang tellung raka ri wettu mangaribie, nasaba salama'i pole ri tempona ilellung ko wawanna melo iyuno. Petta-petta melo tama arawengnge nailellung, salama'i, iyetonaro nalettu massempajang tellung raka. Magi na tellung raka sempajanna? Nasaba nomoro siddi sukkurui, nasaba salama'na. Yang kedua, sukkurui, nasaba makanja'na mo tentuanna makkeda degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, sukkurui, nasaba engka salama pole ri tuduhan-tuduhan maja. Maka tellung raka narekko mangaribi. Sempajang issae niga tosi pammulang? Sempajanna Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa tempona nasalai benena, ilellungngi ko pasukanna Firaun, nasalai benena, nasalai anakna, nasalai kamponna, nasalai keluargana. Iye mana nakkada salama'ka, tama mani wettu sempajang issa. Na iyenaro massempajang issa patanrakang. Jadi sempajang issa sempajanna pangulutta Nabi Musa. Iyena nala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mai sempajang dari nabi-nabi yang sangat diteladani. Ampai lima sempajang. Ampai lima sempajang. Nakia engka nengka sewa wettu, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkajennai namasara. Tempona takkajenna namasara. Datang Jibril, "Eh Muhammad, magi itu masara?" Naseng, "Ero saraika 50 pura sempajang. Magi nengka salama mallulisuka na lima mani. Bennengngi 50-i, kamana ega deceng nawerekki Puang Allah Ta'ala." Tapi nala deceng wekka lima midi. Bennengngi wekka 50-i. Urasa ero pabbengkele koro yolo de nengka nabukka. Nappa melo ledi fotona tauwe, tama si wettu. Bennengngi 50. Tapi lima mi bawang. Iyaro saraika e Jibril nasaba lima mi megangngi dene yala na yala. Iyanaro wettue, iyaro malaikat Jibril nawerengngi Nabitta sikkiri. Aga sikkiri nawerengngi? Iyaro ribaca narekko puraki massempajang. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, wekka siaga baca? 33. Alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, 33. Yalekki. Niga nange bawai? Malaikat Jibril. Magi na 33? Iyanaro passellena nennia pappaggenne'na sarekkuammengngi nagenne 50. 33 tambah 17 rakaat, siaga jumlahna? 50. Maka pasaki anu, ko meloki runtu iyaro pemengnge 50e, purata massempajang, aja gaga de nabaca iyewe sikkiri. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, tabbekka 33. Engka masi makkeda, pene kapang, pene ga pene makanja. Detu, ibaratkan goncing, goncing motor, meloki matu messu, tale motorotta, sembarang goncing tajeppu, makkeda yang penting goncingi, jalan moto motoroe, detu. Ya. Motoro solang tu tappunne ko sembarang tamai na jalan motorotta. Makkotoniro sikkirie, narekko makkeda 33, aja tafalebbiwi. Makkeda ammani pene mega pene makanja. Engka mato wettunna pene mega pene makanja, mato wettunna. Tetapi narekko puraki massempajang, massempajang mangaribi, assikkiriki. Aja je gaga purana mabbere selleng tappa luppena. Minimal astagfirullah wekka tellu. Purani urampengeng. Astagfirullah, kamma na bacata salah. Astagfirullah, kamma na farengngeratta lesse. Astagfirullah, kamma na kedo-kedota de na sempurna. Pura yero minimal massikkiriki. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Sarekkuammengngi makkalirui pemeng 50 pole ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka. Terakhir, hikmah terbesar monro ri lalenna sempajangnge, iyanaritu ko puraki nangngero massempajang, majjamaki. Ya, majjamaki. Engka mana taruntu tau makkeda de naweddikki majjama narekko puraki massempajang. Ya. Engka mana taruntu tau makkeda de naweddikki majjama ko puraki massempajang. Engka caritana Nabitta, purai massempajang subuh, majjamai sibawa sahabae, jabat tangan. Tempona berjabat tangan dengan sahabat, engka sahabat makarofa limanna. Makkeda Nabitta, "Magi tu na makarofa limammu?" Makkeda iyaro sahabae, "Menreka bulu mappeppeppe batu ya Rasul, nainappa lao wessang, lao pasae, iyanaro ubalu, nainappa ufanrengeng wijakku, ufanrengeng keluargaku. Makkuro jama-jamakku nampai makossara limakku." Ini membuktikan makkeda sesudah salat kita bisa jabat tangan. Semangka to iyaro makkeda de naweddikki jabat tangan narekko puraki massempajang. Kenapa ada salam dan kenapa ada jabat tangan? Bere sellengngi nennia ajjamakengngi sebenarnya satu bahasa. Aga iyaro? Meloki sipassalama sininna tau engkae hadere ri lalenna rekkero onrong. Bettuanna ada, narekko sipassalamaki sininna tau engkae hadere ri lalenna rekkero onrongnge, ri lalenna masigie, ri lalenna musallae, iyanaro yakkattai makanjai hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, makanja toi hubungatta lao ri padatta rupa tau. Nasaba intinna sempajangnge, ipakanjaki baca-bacata, ipakanjaki kedona sempajangnge, ipakanjaki parengngeratta, engka maneng tu gunana, ipakanjakiwi husukta parengngeratta, bettuanna ada, melo itu ipakanjaki sipa-sipa. Ya. Aja to heran narekko itu, kamu ini lo masigi, magi kita mesti salah-salah ero. Bisa jadi de'na makanja husukna tempona massempajang. Jadi tidak ada jaminan, tidak ada jaminan makkeda narekko engka tau passempajang natuli sisala-sala, namaja sipa'na, berarti de'tu namakanja husukna tempona massempajang. Engka tau rajin lo massempajang, tapi sisala-sala, makkuro masalahna. Aga masalahna? de'na lise kekhusyuan di dalam melaksanakan sholat. Makanya pakanjaki parengngeratta, aja kita maling-maling. Aja kita maling-maling ko massempajang. Iya. Magi nawaderki mammaling-maling, iyaro paderki mammaling-maling, itajenni sempajang assara'e, melona tama sempajang assara'e, nainappa melo massempajang loro. Iyaro nasabari nammaling-maling. Akhirnya, mapperri-perri. Magi nasaba ciai naccappu, ciai acappureng wettu, padahal idi matoppa ko iyaleta. Yang kedua, ipakanjaki bacata tempota massempajang, aga bettuanna? Bettuanna iyanaritu melo toi ipakanjaki bateta mabbere kada. Engka tau sempajang sa, tapi we, ussarapa batena je manenna. Magi? Paressai bacana tempona massempajang. Maga mo batena te bacana tempona massempajang. Aga yaseng bacana tempona massempajang? Tania iyaro ku makkeda sale tajwidna, tania. Melo di iyaga kasi koto matoana paki mengaji. Makaddoni lilae, sipponi sie. Ya. Tania iyaro bettuanna ada. Nabacai bacana iyaro sempajangnge naekiya nagalubbu bawanni, nabala bawanni, de' napakakanjaki tarattena. Iyanaro wedding nassabari namaja berekkadana tau. Yang ketiga, ipakanjaki kedo-kedota tempota massempajang. Gerakan sholat, aga gunana? Iyanaritu sarekkuammengngi sehat i lanro aleta. Sholat bukan hanya sekadar ibadah. Sholat bukan hanya sekadar ipacaweki ale sibawa Puang Allah Ta'ala, tetapi unsur duniawi lanro aleta mancaji sehat i ri sesena atuotuongeng esso-essota narekko ipakanjaki bateta, kedo-kedota, tempona ipapole riasengnge sempajang. Bapak Ibu yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro rapi rampengekki, amari napabarakkakekki Puang Allah Ta'ala, napancajingekki pakkasiwiang lao ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, nennia napancajingekki barakka ri lebo'na iye tanae, gangkanna madising-disingki, manyamengngi pappeneddingnge untuk simata papole passuroanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.